Kwa sababu Raila ametukataa, na sisi tufanye nini? Gitumi kiria nandi Kirima augite noka Raila Odinga na mutongeria wa mugongo Uhuru Kenyatta barenyangirie muturire jwa Munya jwa gisiasa, akiuga Munya aringija kuromba giti kia ngavana aja Meru aringikuruka rukiri gataitiri. Munya, kwa opinion poll ya ngavana, ile wakati walikuwa wakiambiwa wao na Kiraitu na Kawira, si ndio tulikuwa tukitaraji wawe mangavana wetu? Munya alikuwa akisoma kila wakati 48%, Kawira 15%, Kiraitu 22%. Nani alikuwa mbele? Wameharibu career ya Munya. Lakini kwa sababu unajua Mumeru mwanaume kawaida hujikaza, hakuna Munya hataki kusema hivyo, na hakuna mwingine anataka kusema hivyo, lakini ukweli wa mambo, ngoja nimwambie, roho yangu iwe imepumzika. Kirima akiuga giti kiria araerwe wira ni kia gwita na mbere ari minista wa urimi gutiri atiumba kweberua. Ukimweka waziri, si unajua anaweza kuweka waziri leo, kesho na kutimua? Si mnajua waziri hakuna guarantee? Nkuruki Kirima akiuga thirikari iji ya Raila Odinga na Martha Karua bonthe ni akuru, na gutirio betithia mugongo jwa Kenya na mwerekera juria jwagirite. Now you have taken two grandfathers, grandmother and grandfather. Wale wacha vile mnamuita baba na mama. Yule ni grandmother na grandfather. Na tunawapenda, lakini tunawapenda kwa sababu hupatia watoto advice. Lakini ikifika wakati wa kazi, kila mtu mwili huchoka, ni kweli ama si kweli? Na muthia buru Kirima akiuga guti kura Martha agacuura Raila Odinga kuuma naja Kirima aria kinya akiringithania na kithurano kithiru. Aliposimama kuomba kura ya president, sababu alikuwa akiomba na chama ya NARC Kenya. Mnajua alipata 46,000 votes. Huyu kuna kitu ataongezea Raila? Hata wachana na ya Kenya, hiyo ya president. Alienda kusimama ngavana kwao Kirinyaga. Mnajua alishindwa na nani? Na Waiguru hakuwa ameomba kura tena. Hiyo ndio ilikuwa kura yake ya kwa Kirima aritite migambo iji ndiria akugunaga macukuru mwanya mwanya kuuma ja Central Imenti na kigina gia ciringi milioni 24 kia mbasari. Kuuma gicigo mbunge ya Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Kuringana na minista wa ugima wa kaunti-ini ya Meru, Misheck Mutuma, ni ati kaunti ni inyilikite bukathai murimo jwa nyimbara, nindi niyo namba ijiri nthigurune yonthe. Augite gitumi kia bo ni kwithira baingi nindi batithira bagita kuthimwa kurio nabo bwatiira akari bakwinyilika bukatha. Ni arithiritie akiongela na kuuga thirikari ya kaunti ya Meru ni kubanga kwatana na banki ya kinthiguru kenda gwaka cibitari nene ya utungatira murimo uyu. Yabiritwe kumenyithua ni Kelvin Kimathi. Kuringana na minista wa ugima bwa mwiri thirikarine ya kaunti ya Meru, Daitari Misheck Mutuma, ni ati kaunti ya Meru niyo kaunti ya ijiri buru kiri utongoria murimo jwa nyimba, murimo juria jwetekire buru maturene mwanya mwanya. Murimo jwa cancer ijwaite mpanga mono ndene ya Kenya, na kinya ndene ya Meru ijwaite mpanga mono, nontu Meru niyo number 2 kiri wingi bwa cancer ndene ya Kenya. Na cancer iria ingiite mono ndene ya Meru ni cancer ya breast cancer, then kwina cervical cancer, kwina prostate cancer, cancer ya kiu na cancer ya mumero. Iu nicio leading cancer killers ndene ya Meru County. Na waziri nakuuga thina inene iria yumanitie na buu mwingi kuthimwa wa murimo juju uri kugwatana mwiri nkuruki ya kuthimwa wa kurio, o ndiria thirikari ya kaunti iciumitie na inya mono kurwa juo. Challenge ya cancer iria twonete ingi nene mono ni late diagnosis, kana cancer ikagunduliwa when it is very late. Cancer ina mwanka stage inya, stage 1, stage 2, stage 3 na stage 4. Ikadetectwa in stage 1 and stage 2 ni utwitwa very fast, lakini ikadetectwa stage 3 na stage 4 ni antu bakuria thina mono bakiora murimo juu. Kwa hivyo ndo twanjiririe kwithwa kwina a lot of mass screening. Mbere COVID iya, itwaliungite macibitari yetu na kuntu ntura mwanya. Murimo juu jwa nyimba wingi mono mbere jukulukania mwiri. Antu ba Meru bonthe baciumie, tuye screening. Screening ibuite kuthithacua once a year. Ya uria ngari yendaa, ngari yeta service for a certain period of time, no mwanka iye ibwithwe service. Kinya miiri yetu ni ibwithwe service, ni ichekawe, twone kethira twina kathina kau, nikenda tukomba kwona utethio. Nabo ni ati thirikari ya kaunti rungu rwa ngavana Kiraitu Murungi ibakwambiria mubango juju jwa kurwa murimo juju kauntine iji. Kulukira utongeria bwa ngavana, naumbire kubwithia more lobbying kiri gikundi kia World Bank. Twomba kuewa mbecha 1.6 billion, iria nao ciatumika kubwithia full cancer center ndene ya this region, na iria ikareta machini iria itawa radiotherapy, iria itonekana mono ndene ya rutere ruu. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Kelvin Kimathi. Na rwang'i rwa kurwamira barabara Kenya niruo Kenya National Highway Authority kana KeNHA, nindi rwithirite rukiurakia antu kureka wika miako nindi ntere cia barabara. Kuringana na umwe wa anene ba rwang'i ruu nindi ni Reuben Muleche, augite kuri na into bingi bithirite biakawa ntere cia barabara untu buria ni ugwati kinya kiri antu baria bautumira barabara ii. Nethirite akirita mukana kiri uria wenthe nindi aekirwa mpini akiuga akayukirwa itagaria ririto ria kiwatho. Ya maaki ya barabara nene aga nthiguruni ya Kenya takio KeNHA igikanitie kari, na aringi biashara gwikira miako na nkinya kwendereithia biashara cingi gatere ka barabara ino batari na rutha kuuma kiri kiama giku. Wale wanafanyia kazi zao kwa road reserve na hawana idhini, either kiosk ama kuna mtu ameweka kaduka ama kuna mtu ameweka kitu ya kuuzia tomato, chochote kile, ama vile naona hapa kuna mwenzetu anaendelea na kazi yake ya mechanic na anafanyia kwa barabara. Kuringana na Reuben Mureche, uria niwe murugamiri wa kiama giki gia KeNHA kiri Kenya ya gatagati, ariuga kuri na miako na mothi na mbere mangi mathiaga na mbere gatere ka barabara ino na bataro baciitigiria. Lakini ingine board wamekaa wakaona countrywide kuko na mchezo wa paka na panya. Mkiona watu wa KeNHA wamekuja kutubomolea, wamefanya namna gani? So wanaona wa review hiyo policy, kwa sababu kwa saa hizi vile tunaongea saa hizi kisheria na vile policy yetu inasema, hakuna chochote unastahili kufanya kwa barabara bila idhini. Mureche augite mothi na mbere mama makarikia nyumani na kuomorwa, wana nkinya